Actor Lilzo in hi company vaihung hai a zuk ti e. Oh, a ngaina an hriet naw hoi. A va awm de. Borewell. A va ang te. Borewell ti vel mani aw. Ana chun ni Bengali tieng pang deu ni ka hriet. Bhat khaise ni? Oh, oh. Khaise ni ti? Bengali hom bui chung na. Bhat khaise ni? Badin nei maw ti mani aw. Bun fak ta mani ti ni aw. Imi? Bun fak ta mani ti na. Bun fak ta mani ti na maw. Badin nei maw ti ka sawn a, bhat khaise ni ti. Oh. A thiem khawp el, zuk be nawk raw se tawpna dingin. Va fe la, va khik la hin. Bhat khaise ni va ti rawh. Fe la, va khik rawh. Va fe rawh, fe rawh. Va be rawh le. A tawpna dingin. Thingpui dawn rawh va ti rawh. Kha thingpui kha. Imi? Chai korise. Oh, thingpui dawn rawh va ti ni.